Nú ætlum við að skoða nokkur dæmi í æfingu 11.7 en þetta eru dæmi 11, 12 og 13. Í dæmi 11 erum við með félag þar sem að meðalaldurinn er 59 ára og staðalfráviki 13. Gert er aðferð þetta sé normaldreift, hve mörg prósent eru 67 ára og eldri. Þetta er A-liður hér og B-liður hér. Þetta er tiltölulega einfalt, við þurfum að finna setastig, þá notum við jöfnuna fyrir setastig sem er gildi sem er spurtum sem er hér 67 mínus meðaltali sem er 59 deilt með staðalfrávikinu sem er 13. Þessi jöfna lítur svona út, x mínus my deilt með sigma er jafnt og seta. Þannig fáum við setastigið, þetta er bara innslátturinn í vasareikni 0,62. Þá förum við inn í setastigstöfluna sem er aftast í bókinni. Og við viljum aftast í flestum kennslubókum um þetta efni. Og ef þið eigiði vandræð með að finna út úr þessari töflu, þá skulum við kíkja á myndband sem heitir normalkurfur og setastig, sem er aðeins framar í þessum spilunarlista. En þetta gildi setastig þegar við setjum það inn, þá fáum við út að 0,2324 út úr töflunni. Þetta þýðir, af því að normalkurvan er þannig, 59, það er akkurat í miðjunni, og við eigum aðtoga 67, það er fyrir ofan einhvers staðar. Þessi tala 23,24% segir okkur að þetta svæði hér frá miðju að 67 er 23,24%. Þetta er í raun tugabrotið, við breytum því svo bara öll yfir í prósentu. En það er ekki spurt um það. Það er spurt um þetta svæði hér. Og það er þá af því að 50% er hérðan og upp úr, þannig að hérðan er þá afgangurinn af 50. Þannig að við gerum einfaldlega 50 mínus 23,24, út úr þessu fáum við 26,76%, má líka svara þessu sem 2 bortu 0,2676. Í bjöliðin leysum við raun nákvæmlega eins nema þar þurfum að finna bara fyrir 40, annars við voru fyrir 50 hins vegar. 40 mínus 59 delt með 13. Það gefur mér 1,46, 50 mínus 59, deilt í 13, ég fæ þessu mínustölu, það skiptir engu máli, það segir mér bara hvori megin ég er við meðaltalið. Búm, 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 0,69. Nú er ágætt að tekna þetta inn í kurfuna. Ég skulum kannski setja fyrst hvaða töl, setast tölur þetta eru. 0,4279, 0,2549, meðaltalið er hér, það borgar sig að tekna, þó maður tekna ekki nema svona bara höndljóta mynda á normalkurfu, það borgar sig að tekna þinn svo maður sjáu fyrir sér, hvar eru þessi strik? 40 og 50 er bæði hérna fyrir neðan. Og það er þetta svæði sem við erum að leitað. En við vitum að þetta er héðan og allalega hingað, en þetta er héðan og hingað. Þannig að það sem er héðan og hingað hlýtur þá að vera mismunurinn. Og þá gerum við bara 42,79% mínus 25,49 og út úr þessu fáum við svo mikið sem 17,3%. Aftur getum við alveg svarað þessu með tugabroti ef við viljum. Hérna er meðaltalið 35, þetta er þessi tími sem þetta tekur lifa virka. Við höfum aðtöga hvort hann sé meira en 37 mínútur, minni en 39 mínútur og millið. Þetta er í raun samskonar dæmi. Það sem að við þurfum bara að vinda okkur í er að rekna 37 mínus 35,7. Deilt með 8. Þetta gefur mér svo mikið sem 0,16.
Það er 0,063. 6 út úr setatöflunni. Við skulum kíkja á hvað við erum að tala um í kurfunni. Þetta er 35,7. 37 er hérna fyrir ofan og það eru 6% hérna á milli, en það er verið að spyrja um hvað er fyrir ofan, það er að segja hérna megin, og það er þá afgangurinn af 50. 50 mínus 6,36 sem gefur okkur um það bil 44%. Tæplega 44% með þessi. B-liðinum minna en 39, þá gerum við 39 mínus 35,7 delt með 8. Þetta gefum við setastig upp á 0,41. Út úr setatöflunni les ég 0,1591. Hvar er ég í? Normalkurfunni 57, neini, hvað er ég að gera? 35,7. Við erum að tala meira en 39, þannig að við erum komin hingað og erum í raun ekki, sem sagt, nú eigum við að skoða minni en 39, þá tökum við þetta hérna svæði sem er 15,9%, en líka allt þetta. Við mögum ekki bara taka að meðaltalinu. Þannig hér þurfum við að segja 50 pluss 15,9 sem gefur okkur 65,9%. Síðasta, þá þurfum við að finna fyrir 32 mínus 35,7 delt með 8. Út úr þessu fáum við svo mikið sem 0,46 og 38 mínus 35,7 delt með 8, út úr þessu kemur 0,29 við námundum. Og við þurfum að finna út úr setatöflunni. Það kemur út úr þessu hérna 0,1772, út úr þessu kemur svo mikið sem 0,1141. Það sem að við gerum næst er að tekna inn í þessi áttakur á heldamyndinni 35,7. 32 er hér eitthvað staðar og 38 er hér. Við erum sitt hvoru megin og við erum að finna svæðan á milli. Þá þurfum við bara að taka þess að tvær tölur. 17,72 pluss 11,41, þetta eru 29,13%. Nú ætlum við að kíkja aðeins á öryggismörk. Öryggismörk er tiltölulega einfaldur hlutur. Í normalkurfu að þá er 90% öryggismörk það sem er innan við 90% frá meðaltali. Þannig að þá eru 10% fyrir utan, þar að segja 5% hér og 5% hér fyrir utan. Ef við erum með 95% þá er þetta hvoru tveggja 2,5% sitt hvoru megin. Og í dæmi 13 erum við að horfa, tala um meðal áhorf á sjónvarp meðal unglinga. Meðaltalið er 27, staðalfráviki 5,4 og við erum að finna 90 og 95% öryggisbil. Þetta er ýmist kallað öryggismörk eða öryggisbil. Og við þurfum að fara í töfluna og finna, ef við ætlum að byrja til dæmis á 95% öryggismörkum, þá þurfum við að byrja að finna hvaða tala er 2,5% beggja vegna. Og það er, það sem er næst í að vera það, er setastig upp á 1,96. Og þá getum við bara sett inn setastigið áver 1,96 og reynda að finna hvað x-ið á að vera. Og þegar við erum búin að umskrifa formúluna, þá lítur hún í raun svona út. Mínus 1,65,
Nei, ekki 1,65. Og ég er að fara línuvilt hjá mér. 1,96, því það var það sem ég fann út. Sinnum sigma. Og svo þurfum við líka, þetta í aðra áttina, það fari í hina. Svo setjum við bara inn tölurnar. 27 mínus 1,96 sinnum 5,4. 27 plus 1,96 sinnum 5,4. Og þarna fáum við bara svör. Þetta eru 16,4 annars vegar og 37,6 hins vegar. Þetta eru öryggismörki, 90% er þarna fyrir innan. Þetta er sem sagt, nei, þetta er 95%. 90% öryggismörkur er nákvæmlega eins. Nema, þar þarf ég að finna töluna fyrir 5% hvoru megin segi ég. Skulum bara skrifa þetta hérna. 95% þá miða ég 1,96 í setastig. En 90% þá lendir það reyndar á milli. Það lendir á milli tveggjatalna. Milli sem sagt 1,64 og 1,65. Þá gerum við 1,645. Tökum bara fyrir mitt á milli þeirra. Öðru leiti ger ég þetta nákvæmlega eins. Ég ætla ekki að skrifa þetta allt upp aftur. 27 mínus 1,645 sinnum 5,4. 27 plus 1,645 sinnum 5,4. Þá fæ ég bara svörin strax. Og svörin eru 18,1. Og 35,9. Þetta segir mér að 90% eru hér fyrir ofan og hér fyrir innan sjáði. Þannig að þetta meikar alveg sensi á okkur. Ég getur svo sem teikna þetta aftur hérna. 27. Og þetta er þá 18,1. 35,9 og það er þá 5% hér fyrir utan og 5% hér fyrir utan en 90% lendir fyrir innan 90% öryggisbilið og það er það sem öryggisbilið er við gerum mínus hérna því hér fyrir við niður fyrir meðaltalið og svo plus að því við förum upp fyrir þess vegna fáum við tölur sitt hvorum megin. Ég raun eftir myndinu mér að vera samhverfari, sem sagt, sama bil hingað og hingað. En það er bara að því drýla að tegna hjá mér.